Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Bali nyiagayang 30 diri atlet inggihan 15 diri lanang miwah 15 diri istri antuk nyarengin Kejurnas Gateball ring Yogyakarta Oktober warsa 2022. Samian atlet latihan ring lapangan Taman Jepun, kaenter kalih pelatih Agung Anom miwah Julius. Ketua Umum Pengprov Pergatsi Bali I Gusti Ngurah Adnyana ring Denpasar ngwedarang, maka 30 diri atlet inucap kalimbakang daweg kawentuk tim pra-PON kantos muliang tiket PON Papua ring warsa 2021. Cabur gateball kawangdeang mamargi ring Papua sane sadurungnyane pacang nglawan limang nomor. Yadiastun gateball sampun nglaksanayang pra-PON, kauningin tuan rumah pramangkin ngwangdeang. Santukan gateball nenten kaadu ring PON Papua, napi malih parikrama nasional arang kapanggih, dadosnyane Ngurah Adnyana durung ngresepang kawagedan propinsi lianan, utamannyane ritatkala nyarengin Kejurnas ring kota gudeg punika. Kawagedan gateball masaih ring samian propinsi, makadi Sulawesi Utara, Sulawesi Selatan, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Jawa Barat, miwah NTT. Kejurnas kadi puniki taler sapisanan kaanggen galah uji coba utawi tryout majeng atlet kabupaten miwah kota nyanggra Porprov Bali. Cabur gateball ring Porprov kaanggen selah maseseleh majeng atlet sane madue kabisan tur talenta. Punika mawinan nglintangin pamargi Porprov pacang molihang 80 diri atlet sane rauh antuk 40 diri lanang miwah 40 diri istri. Daniel Fajri, Bali Post, nguningayang.